khachuk nungano pogoi di thangka nungano yakarna danaikha khachuk tamani bagai nung haingkha nungno semano angno busuk hamjagai tong o kok rungno nung kisapano muitu khainai liya de sairik salkachang jorao nungbai kok salaima rokno belaina muitu mano khachuk nungbai muitu mani ya de sairik salkachang jorao kok salaima rokno waisa muitu khainai le nung khachuk sairik salkachang khang kino angli nono mang salburum no muitu mano tabuk siang wan sugi manchu nungle ano muitu pana khailiya hanoi nungle beba kok rungno no pogoi thangka o kok ni logi logi jano poksinai nung khachuk au ungoi mano angnini gana wa bajanani phano jugliya hai phano le nungano pongnani skang kok thaichale sawai kalangna nangle khachuk nono pongnani naikino ani yo boka bisingo hopreng resamani haingu nungle ano pogoi thangka angle nono boheki pognai asukina angno pognani nayo asukina tebo kubang khinini phajinga hamjamani bokhat habui thangu o bokhale salburum nungno rutugoi tongo salburum noni mungno nawai tongo khachuk moito khainai lewaisa angnon hamjamani sepano kubang kokhaina nungano hamjago bile khachuk tabuk phana nung moito khainai le nono hamjagoi ani de saya angkhna tabuk ke nungano lama kacharo khioi kelangai thangka khachuk au ani belaina saliyana tamokhe nono hamjamani bagoi sorry oh hamjamao haikidi dokari nono hamjagoi ani belaina saya angkha tai jefurpano moti chaya samono khlaiglak sorry khachuk nono je hamjago hanai samani abro joto tatal nongai thamekya tai jibono chaya sam khaiglak puila phuruke nungna ano sungu nungano kalangai di thangno yakarai di thangno hanoi akorono khe nungna tabuskang pogo ungkha ano nakarai na risidi joto bebak ani chaya sam khaimani nono sano ang